Kamatore sa nike. Yaani nike ndema sa mukunda. Githeri ni 950. Githeri? Hii. Sawa. Wacha wakati tunaendelea kufikiria fikiria. So, niletee kwa maji ya glass. No. Maji yenye iko ni 150 ya chupa, hatuna maji ya glass hapa. Ese mbari nandi abundu ano aheshima. Kamechi sa kosi. Oli machi ni 150. Okay. Kidogo tu nitakuita. Okay, thank you. Eno yani bandu bamenya bari. Wabone? Ndi nende abundu niye manyire. Onyala khwacha khwalia awo sa. Busuma nende matumbo mala 130. Yani wewe wesi budget yo ebere singi chinga. Ewe inyokha khuche, wangasirisie kwanza. Nakhukasirisie ndiena? Nawe soli omusecha womundu, okholenge sina mu Facebook? Wesi khuwenya khumbotosia mu town muno, yani wesi budget yo ebere singi chinga. Onyala walia busuma nende matumbo. Yani iwe wenya khuba orie, orere omundu nasoli na chisendi ta. Khubera ewe oli nenacho. Nandi sa umbolere ata nayaba kamapwoni nakusia nona, lakini kakhaba kario, bandu bosi. Akhayaba kamapwoni wakusia. Ewe onyala wakusia mpaka 1250. Lakini kakhaba kario bandu bano bosi bali expensive, baba Brayo. Nono khukhole khurie? Okhwenje abundu niwe onyala walia sa busuma ne matumbo. Mutown sa muno, omanyire abundu. Wabone bandu bano, yani chikorofa chabwe chino nicho chikila ne baninia bindu. Yani bang'ona mpaka mungaki. Niwinyola omundu bali kenya akusie bindu shilingi chinga. Ata nabonekha ne kamechi kali, bandu ba, khakhuche sawa. Nabona abundu ano alayi sana. Yani bandu sabene khulo. Ata busa nani, Muyundo nakhatibawo ta. Khwabe khwichanga sino oli ano kabisa. Halo. Bwesirenge nende matumbo. Ko, yani lundi wakholanga sina eyi, yani lusa khwakhalia, wakhemanga muhoteli mukaunti omu khukhola yosi. Somanyile busa nakhabukulakho lufunguo. Lufunguo lwa sina? Lwa sina luno? Nakhabukula khayu anyuma ano. Khayu khakhukhola sina? Niwe yani umanyile oli khweche khukhola si? Ewe olakhwinya wewe. Yani busuma nende matumbo olenyanga unjusirekho kumukonge wewe. Yani ko, neyo nanu abe ngokenda ori nabe busuma obuwangala wa. Nanu okhukulira sa matumbo kakhulekha. Yani umanye okhenya khumbona soli nende kumutambo wenya khukhola. Matumbo, kwanza khubere ebei yakhukhaya. Khane obese nende chisendi lundi obukule erumu. Eshida eli waye nembukule. Yani ulalubona, yani ifwe bandu bakhulu. Ewe soli sa omundu omukhulu. Mana baba Brayo ewe wesi, naongela nichilenge solomile oli nakhukosele, oli khane nafwarire endie. Chisendi nichenderemo nende bise nibio khutibisia bino. Khwakhewulusia eshida eli waye. Ewe wesi andi undeberekho, wakholile kamakoso, lakini khuche busa. Khuche busa endi, yani nono, yani. Kholomba lakini wenya, wabone. Tawe kumubili. Kumubili umanye, lazima kukholekho kamakhuwa. Kimiliango chana. Ino bali bukana nachi. Bali bukana nachi. Yani sebakhubolele lundi niyo khwikhala ta balebe. Yani mutauni muno bindu bali musikoma ta. Yani mutauni bindu bili complicated biriena balebe. Khwamenge nichile sa. Tawe, soma sa khulufunguo mbonekho. Bandikekho bali. Bali Kibabi. Oh. Ano nende engelo. Nende engelo. Nono ndia ta. Efwe kha khukibirirekho mala aba niyeyi. Niyeyi ne ino ino. Kibabi, wabona? Yani mutauni muno lundi kimiliango bandikakho amasina. Andi sabaraye kimalewa niyo namile. Weyingira. Malewa wenywe yi. Mundu khwama ebu. Newe biyo sina nibyo oyimanga, yani seli busuma matumbo mutauni, seli watchman uyo ta. Lundi yani, muno chisusi muno mbamo. Abona ali khamatarao. Khamatarao. Karisa muno mulayi, enju ino endayi busa. Enju ino nakirumikhile muta. Mala ewewe ng'ali. Ese khanyolakho omusecha okumutoli. Yani, wamina mina bisendi uriena ewe? Andi sobukule sa enju indayi balebe. Enju sina, yani wewe ni uriena? Sitanda sichwila sino khwakhabira bandu bakhabanja bali khuwulila ta. Sina sibi nawe? Rakha ikateni baye. Sina sibi? Sina sibi? Muno ata seluno mayi ata khane. Sina sibi? Andi ngolese munju mwange khana. Nokona munju khukhola sina? Omanye ngoele ewe omundu wabela. Wabona? Na papa Brian nga orakhayilanga wesi oli omukhasi, omusecha womundu. Sesi omusecha womundu. Mutauni sokhwikhalamo lukali ta. Iwe sokhenya khumbolela sa kamakhuwa noendelea so nabela, nabela nekhubolele nandi nise, I am the breadwinner. Omanye sindu bali breadwinner namwe nisi oulanga. Ewe khukhole sikhurerana. Ese khwekene bakhwile engo. Wabona, wile engo otekhele omusecha, sesi nile engo mbile ekorokoro engo. Biraro biameme. Biraro biameme, bikira ati. Omundu wenya wanje chimbakha. Ewe si. Yani wenya sokhole sa bindu, bindu, bindu. Khola sa bindu bicha sa lubeka. Yani ewe wesi ndi kumubili sa nikwo kwenya obanga sa bali kamakhuwa kakandi. Yani ewe wifwara sina? Ofwara sinyasa mukari mwengubo balebe. Nono wenya nibambake mubandu aba wenye mbendie. Sinyasa sino sa sili sio omusakhulu. Wifwara oriena sinyasa mungubo? Oh, basi lundi yani biene bubonakho sa bubi. Nono khofwara engubo sikile sinani? Ni wifwara orie sinyasa? Sinyasa ndifwana, yani wenyine, ndi, yani, ukhabona khu bandu bafwara sinyasa ta bali. Bonakho omukhasi wifwara sinyasa ta. Omukhasi omulayi wifwara ekamisi namwe epaika. Oh. Khwifwara orie sengana. Nono wenya khuba orie? Sawa. Basi baba Brian fwana bindu bino oria bio mukari bienjerekhana nenabio bibe. Sawa, khocha. Oh. Rocha. Ewe afwana sowenyile ta khwama khale. Ewe wabele sa nende kisirani sa khwamenge na khwichile, wabele sa nende kisirani sa kisirani. Khana ata kuno kunanu. Oche okholeleyo. Khoche, bara nandi fwana omundu wa maana mala ta okuno. Okhechukha nakho esiku lundi wandumira emessage ta. Okhenya khunjiba ta ewewe. Ewe. Kamakosa niko. Kumbafu. Music, CF Music. Niyo ya namba moja, niyo ya ramba. Comedy namba moja, niyo ya ramba. Muziki namba moja, niyo ya